Asesiadau o'r effaith ar iechyd, HIA. Mae pob penderfyniad a wynawn yn llunio ein dyfodol ac yn effeithio ar iechyd a llesiant ein poblogaethau, ein cymunedau a'n hamgylchedd. Dyna pam mae asesiadau o'r effaith ar iechyd, neu HIA yn gryno, yn rhan hanfodol o wneud penderfyniadau strategol o dan Ddeddf Iechyd y Cyhoedd Cymru 2017 ac yn cael ei harwain gan Ddeddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol 2015. Ond beth yw asesiadau o'r effaith ar iechyd? Maent yn helpu cyrff cyhoeddus i ddeall effaith penderfyniadau strategol ar iechyd a llesiant. Gellir ei defnyddio'n wirfoddol hefyd i asesu effeithiau posibl ar gynnig, cynllun neu bolisi ar iechyd a llesiant drwy lens penderfynyddion ehangach iechyd. Fel offeryn systematig sy'n seiliedig ar dystiolaeth, mae HIA yn ystyried yr effeithiau negyddol cadarnhaol ac anfwriadol ar iechyd unigolion a chymunedau, trwy asesu'r dystiolaeth sydd ar gael a chreu tystiolaeth newydd gyda chyfranogiad rhanddeiliaid, nodir effeithiau a gwneir argymhellion i sicrhau'r buddion iechyd mwyaf posibl mwyn lleihau risgiau iechyd. Mae cynnal HIA yn helpu i leihau anghydraddoldebau a hyrwyddo tegwch. Gellir cynnal HIAs ar lefel gymunedol, sy'n cynnwys yn uniongyrchol y bobl a gellid effeithio arnynt. Enghraifft, arweiniodd HIA ar brosiect mannau gwyrdd trefol newydd yn y Rhyl at ddatblygu parc cymunedol cynaliadwy. Gellir cynnal HIAs ar lefel polisi hefyd. Ystyriodd HIA o'r polisi aros gartref a chadw pellter cymdeithasol yn ystod y pandemig Covid-19 yng Nghymru, yr effeithiau ehangach ar iechyd a llesiant ar boblogaeth Cymru, a lliwiodd diweddariadau polisi. Yng Nghymru, mae Iechyd Cyhoeddus Cymru ac Uned Gymorth Asesu'r Effaith ar Iechyd Cymru yma i helpu. O ganllawiau ar-lein e-ddysgu i hyfforddiant wyneb yn wyneb, rydym yn darparu'r offer a'r arbenigedd i helpu pobl eraill i gynnal HIAs o ansawdd ac sy'n cael effaith. Rydym yn rhoi'r grym i randdeiliaid i sicrhau bod iechyd a llesiant yn ystyriaeth allweddol ym mhob sector polisi ac yn ysgogi newid cadarnhaol ledled Cymru a thu hwnt. Drwy ddeall effeithiau ehangach ein penderfyniadau, gallwn greu Cymru iachach a thecach ar gyfer cenedlaethau'r presennol a'r dyfodol.